K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Tojo'aq relikeb' laj q'e naq li x'ánjel li Qaawa' kixk'ut rib' chiru laj José sa' xmatk' ut kixye re: Waklin, k'am li k'uula'al rochb'een li xna', eelelin ut ayu Egipto. Aran wanqat chaq toj laa'in toxinyehoq chaq aawe, xb'aan naq laj Herodes ok re xsik'b'al li k'uula'al re xkamsinkil. Naq kiwakliik laj José, kixk'am li k'uula'al rochb'een li xna', ut sa' ajwi' li q'oqyink a'an koho Ejiipt. Ut aran kiwank chaq toj reetal kikamk laj Herodes. Chi jo'kan kitz'aqlok ru li xyehom li Qaawa' chi xtz'uumal re li propeet: Ejiipt kinb'oq chaq li walal. Naq kikamk laj Herodes, li x'ánjel li Qaawa' kixk'ut rib' chiru laj José sa' xmatk' aran Ejiipt ut kixye re: Waklin, k'am li k'uula'al rochb'een li xna' ut ayu Israel, xb'aan naq kamenaqeb' chik li xe'raj raj xkamsinkil li k'uula'al. Kiwakliik laj José, kixk'am li k'uula'al rochb'een li xna' ut kox'okaq sa' xch'och'eb' laj Israel. Ab'an naq kirab'i naq laj Arkelao wank chi awab'ejil Judea cho'q reeqaj laj Herodes li xyuwa', kixiwak chi xik aran. Ut naq kik'utb'esiik chiru sa' xmatk', koho sa' xteepal Galilea ut koxkanaaq sa' jun li tenamit Nazaret xk'ab'a', re naq chitz'aqloq ru li xyehomeb' li propeet naq aj Nazaret tixk'ab'a'in. Raatin li Qaawa'. Maajun taatiklaaq chi yal sa' junpaat. Maajun taxajunkab'al taa'oso'q sa' xk'ab'a' naq maak'a' chik rahom. Li sumal che'xq'axtes rib' rik'in xjunxaqalil ut chi anchaleb' xch'ool. Ut maak'a' chi jukub' junkab'al li wankeb' chaab'il royb'enihom. Maajun taxaq junkab'al taawanq sa' numtajel neb'a'il. Ut maajun taatixch'ik rib' sa' xyu'ameb' xtuqtuukilalil. Maajun taachik'ehoq reheb' chireek'a naq maak'a' xyaalal li xyu'ameb'. Ut maak'a'aq ta xxiweb' chi xk'ulb'al li taachalq sa' xyu'ameb'. Li junkab'al ch'olch'o naq chiru xyaalal ut b'ar xik re. Ut li winq tixjalamuchi jun chaab'il yuwa'b'ej. Ut li ixq a'anaq chaab'ilal tuulanil ut q'unil. Eb' li alalb'ej te'xnaw ru xwankil ut xmetz'ew li rahom. Chawosob'tesi, at Qaawa', chixjunil junkab'al. Chawosob'tesi lin junkab'al. Ut ixaqilb'ej chexnawaq xraab'aleb' rib'. Ut maajun taaxik chi jwal wi ink'a' tixpatz' lix kuyb'al. Alalb'ej chexnawaq roxloq'inkil li yu'am chalen sa' li ochoch. Li junkab'al chexb'antioxi li sahilal ut li loq'laj tzekemq. B'eelomej ut ixaqilb'ej cheril lix kok'al chi k'iik. Ut sa' xk'ab'a'eb' a'an chexyal xq'e chi k'anjelak. Ut che'iloq sa' choxa re naq te'xpatz' xtenq'aaleb'. Chi jo'kan te'wanq royb'enihom naq yooqeb' chixraab'aleb' rib'. Li junkab'al ch'olch'ookaq chiru xyaalal ut b'ar xik re. Ut li winq tixjalamu chi jun chaab'il yuwa'b'ej. Ut li ixq a'anaq chaab'ilal tuulanil ut q'unil. Eb' li alalb'ej te'xtaw ru xwankil ut xmetz'ew li rahok. Chawosob'tesi, at Qaawa', chixjunil junkab'al. Chawosob'tesi li junkab'al. Chawosob'tesi, at Qaawa', chixjunil junkab'al. Chawosob'tesi.